doamna Eva Vlad. Și mioarele, la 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 la, și când din fluiere, la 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 la. Și-al meu bădiță, la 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 la, pe mine să mă ia băciță, la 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 la. Să plece și-al meu bădiță, la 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 la, pe mine să mă ia băciță, la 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 la. Frumoși ca bujorii, mă la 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 la, cum beau apă cu pumii, la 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 la, și frumoși ca bujorii, mă la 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 la. La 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 la